Nkosikazi, kuyafuneka khe siyokroba isiza sethu ngomso. Noko ngoku kusadinekile yindlela. Makhulu notamkhulu, siniphathele umphako ebesiwutya endleleni. Ngamaqatha kaKhendakhe nesiselo sejusi ebandayo. Naze nanobubele bantwana bam, kuyacaca ukuba niphuma kwezi zandla. Khumbulani tata nomama, ubushushu, uthando nentlonipho zizinto esizincance kuni ezo kwaye nathi sizokulandela ekhondweni. Kunjalo bantwana bam, leyo yindlela yophila. Luyolo noAzokuhle, nisayikhumbula ukuba ivenkile iphi? Ndifuna niyokuthenga isonka kuba niyamazi utamkhulu wenu akazukuhlutha. Ewe mama, sisayikhumbula, iphaa ecaleni kwasesikolweni. Yeke, thathani nantsi imali nileqe. Kulungile mama, siza kubuya kwamsinyane. Ndiyabona tamkhulu, imfuyo yakho iyakhula, kukho namathole. Ndicela ukhe ufundise oonyana bam ukusenga. Ewe mntwana wam, kuyazameka. Nangona bekukho imbalela, sikwazile ukuyinyamezela. Sincedwe ngala matanki ukuba imfuyo ifumane amanzi nokunkcenkceshela igadi. Naba abazukulwana sebebuya evenkileni, andikwazi nokuzibamba yindlala.